Таатта улууһун Чөркөөх бөһүөлэгин Күбэйэ фольклорнай түмсүү толоруутугар Петр Решетников Көһөҥө Бүөтүр суруйуутугар Сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах, сыыйылла хара сүүрүк аттаах, аһыныгас санаалаах Айыы Дьураҕастай бухатыыр олоҥхоттон быһа тардыы. Салайааччы Саха Республикатын култууратын туйгуна Розалия Филатова. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быдан мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылым кулан уорҕатыгар, ааспыт араллааннаах дьылым анараа таһаатыгар, устол уҥахтаах эргиэр иэччэхтээх эмэн эттээх уу дууһалаах, босхо бастаах бараҥ урааҥхайдар үөскүү төрүү иликтэринэ, аҕыс иилээх саҕалаах айгыр силик аан ийэ дойдум айыллыбыт эбит. Тоҕуһун томторҕолоох туламан маҕан дойдум туругурбут эбит. Охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах орто туруу бараан дойду олохсуйбут эбит. Аҕыс үйэ ааһыыта, тоҕус үйэ туолуута, уон үйэ уҥуоргуланыыта аан дойду барахсан ситэн, тупсан, сириэдийэн испит эбитэ үһү. Өндөл маҥан халлаан үрдүгэр олохтоох, үс киис тириитэ өллүргэлээх бэргэһэлээх, үрүҥ эһэ тириитэ олбохтоох, үкэр куйаас тыыннаах үрүҥ аар тойон барахсан, сир-дойду барахсан тупсан сириэдийбитин билэн, өндөл маҥан халлаан үөһэ харгыстар олохтоох үрдүк айыыларын, Дьылҕа хаан, Одун хаан, Дьуон Дьааһын, Айыы Саарын, сүүрэр атахтарын, көтөр кынаттарын, суолдьут уолаттарын ыҥыртаан ылан, сүгэ-балта тылынан сорудах биэрэ олорбута эбитэ үһү. Өргөтүөн истэн олорон Аҕыс иллээх саҕалаах аан ийэ дойдум айыллыбыта ыраатта Силигитэ сип Пит толору топсубут онон иччилээх буолуохтаах. Ол иччитинэн уста уллуҥахтаах иэҕэйэр иэччэхтээх эмэн эттээх удуһалаах босхо бастаах борон ууран хайдар киһи диэн ааттанан үөскээн тэнийэн барыахтара онон орто туруу баран дойдуга уоллаах кыыс оҕону түһэрэн көтөр кынат тахтан сүүрэр атах тахтан сүүстүү көрүҥүн киллэрэҥҥит орто тору дойдуга олохто олохто. Диэн кытаанах дьаһалы, суураллыбат сорудаҕы биэрдэҕэ эбитэ үһү. Өндөл маҥан халлаан үрдүк айыылара обургулар, иһиттибэт, истибэтибэт диэтилэр даҕаны, кэлэн баран элэгэлдьиһэн сүүрэн-көтөн күлүгүлдьүһэн уоллаах кыыс оҕону була охсоннор, сүүрэр атахтаахтан сүүс көрүҥүн, көтөр кынаттаахтан күтүр элбэх көрүҥүн күөйэ үүрэн көһөрөн киллэрэн орто туруу бараан дойдуга олох диэни тэрийэн олохтоон дьаһайан кэбистэхтэрэ. Иэйэхсит эдьиийдэригэр, айыыһыт саҥастарыгар орто дойду олоҕун тускулун оҥоро туруҥ, киһи аймах кэлэр кэскилин кэҥэтэн биэрин диэн этэн-тыынан таҕыстахтара эбитэ үһү. Ол кэнниттэн сүүһүнэн үөлэр сүүрүктээх уу сүүрэрин курдук устан уһаарыллан испиттэр, тыһыынчанан сыллар тыаһа ыама суох айаннаан ааһан испиттэр. Охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах орто туруу бараан дойдуга, иэгэр икки атахтаах биистэрин уустара кэҥээн тэнийэн, санныттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы хаараҕаччылара аатыран, көхсүттэн тэһииннээх көмүскэс санаалаах күн сирин көмүскээччилэр дэтэн, элбээн үксээн кэҥээн диэлийэн испиттэрэ эбитэ үһү. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мэҥиэннээх, айгыр-силик айылҕалаах аан ийэ дойдубут дьондойор саалыгар, томтойор түөһүгэр, талааннаах таһаатыгар, дьоллоох-соргулаах тусаһатыгар саха саарын оҕонньор сабыйа баай эмээхсин, эргэнэ тыы маһын курдук үгүс элбэх аймах билэ дьоннорун, доҕор-атас дьоннорун сайдар саргыларын салайан, уруйдаал охторун оҥкуллаан, киһи буолар кэскиллэрин кэҥэтэн, Байааттыбат баҕана өҕүллүбэт өһүө булан уһун сылларга барҕара байан дохсуннук тотон, хонуу-хонуу аайы хороҕор муоста холботолоон, сыһыы-сыһыы аайы сыспай сиэлэ сырыһыннаран, үүт турааннык муннуларыгар тумуу да киирбэккэ олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр диэтэх дьон хайтах туох дойдуга олохсуйан олорбуттар эбитий диэн ааһан иһэн анааран көрдөххө, анараа өттө аҥаат муҥаат алаастардаах эбит, уҥуорга тулуу тунах хочолордоох эбит, кэтэх өттө киэҥ нэлэмэн сыһыылардаах эбит. Соҕуруу өттүн сураһан биллэххэ, тоҕуһун көстөөх сиринэн тохтообокко сүүрүгүрэ сүлүүдэ таас курдук ыраас уулаах сүүһүнэн үрэхтэри сүүрүгүрэллэр эбит. Арҕаа өттүн анааран быһаардахха, сүүһүнэн сүүрүктээх өрүстэри үрэхтэри хонноҕун анныгар холбуу уктан, хоту халлаан аннын диэки курулуу уста сытар күтүр улахан өрүстээх эбит. Хоту диэки хайыһан көрдөххө, атыыр сылгылар дьохсооттоһо туралларын курдук, адаар таас арҕастаах таас дьааҥы хайа, кырылыы тохто турар кыһыл кумах кылдьыылаах, үрүлүйэ сүүрэ турар үрүҥ көмүс үллүктээх, үрүҥ көмүс мууһу үллүнэ бүрүммүт улуу байҕал буолан бара турар эбит. Илин өттүн иҥнэххинэн биллэххэ, иирэ талах эҥэрдээх, ыркый ырыссалаах, лиҥкинэс тиит мастардаах, хонорспут харыйа мастардаах, лалларыспыт хатыҥ мастардаах, тэлибирии турар тэтиҥ мастардаах, үөмэхтэспит үөт мастардаах лиҥкинэс тыа буолан киирэн бара турар эбит. Бу бэйэлээх дойду хайтах туох көрүҥнээх эбитий диэн ааһан иһэн анааран көрдөххө, аҥаат-муҥаат алаастара, улуу тунах хочолоро күндү күөх көбүөрү күөгэччи тэлгэтэн кэбиспит курдук күөх ньаасын отунан күөгэйэ хамсыы турар эбит. Сиэдэрэ ойуулаах сиидэс таҥаһы тэлгэтэ бырахпыт курдук сир симэҕинэн, сибэккинэн ситэри симэммит эбит. Саха саарын оҕонньор сабыйа баай эмээхсин туох тутуулаах хаһаалаах эбиттэрий диэн уоран одуулаан көрдөххө, хаайан ылар хаһаалаах, күөйэн ылар күрүөлээх, далбаатаан эрэ даллаах эбиттэр. Хороҕор муостаах орҕотон үөскэтэргэ анаан хонуу быаҕаһын саҕа хотонноохтор эбит, малы салы уурарга, аһы-үөлү хаһаанарга анаан алаас быаҕаһын саҕа ампаардаахтар эбит. Олорор дьиэлэрэ, утуйар уоруктара хайтаҕый тугуй диэн уоран одуулаан көрдөххө, байааттыбатын диэн баарҕай тииттэн баҕаналаах, өҕүллүбэтин диэн үөл тииттэн өһүөлээх, хотуттан соҕурууттан үрэр тыал хоппотун диэн хоһуун тииттэн холлоҕостоох, аллараттан аргыар аргыйбатын диэн алта хос мас, мас дьапталҕа муосталаах баарай балаҕан оҥорон балтаччы олордон кэбиспиттэр. Аҕыс киһи аччаччы тэбинэн арыычча аһаан халҕан сэрэкэтэн ис оттун одуулаан көрдөххө, тоҕус саһаан сиртэн уотун суоһун тохтообокко биэрэр суорба таас оһоҕу оҥорон олордубуттар. Утуйарга диэн анаан кэриччи ороннору туруорбуттар. Уҥа ороҥҥо олорор киһи улар саҕа буолан көстөр, хаҥас ороҥҥо олорор киһи хабдьы саҕа буолан көстөр, кэтэҕириин ороҥҥо олорор киһи кэҕэ саҕа буолан көстөр, суол ааныыр олорор киһи суор саҕа буолан көстөр улуу киэҥ уоруга буолан биэрдэ. Бу бэйэлээх улуу уорук саха саарын оҕонньортон сабыйа баай эмээхсинтэн ураты туох иччилээх эбитий диэн одуулаан көрөр эбит буоллахха, хаҥас хаппахчы иһэр оҕонньордоох эмээхин күҥҥэ көрбүт соҕотох кыыстара күннээххэ көстүбэтэх, былыттаахха быкпатах, сииктээххэ сиэлбэтэх, сиикэ ыһы сиэбэтэх, аахтыйбатах аһаабатах, аҕыс булас суһахтаах диэн айталыыла куо харахтаабыт эрэ барыта хайҕаабыт, көрбүт эрэ барыта сөхпүт, Кыыс киэнэ кырыһыбайа эбит. Аҥар кырыытыттан одуулаан көрдөххө, таҥас бүтэй тамана сандаарбыт, таман бүтэй бүлтэһэ көстүбүт, бүлтэс нөҥүө силиитэ дьалкыйбыт, киирэн эрэ күн курдук килбиэннээх иэдэстээх, тахсан эрэ күн курдук сардаҥалаах сырайдаах, икки хара киис котороһун харсыанары уурбут курдук хамсыыр хара хаастаах, уус киураннаан чочуйан оҥорбутун курдук уураһыахха айылаах обуйукаан уостардаах, уулуу турар улахан биэ курдук унаарыччы көрбүт кыыс киэнэ кырыһыбай эбит. Уҥар оҥо түө сытар соҕотох уолун одуулаан көрдөххө, бысталаабыт тиит курдук быччыҥнаах, суллаабыт тиит курдук сотолоох, икки тиит сүлүстэри үүнэн тахсыбытын курдук тирэнэр атахтаах, туут оҥочону туруору тутан кэбиспит курдук күнү ыйы бүөлүүр күтүр улахан көҕүстээх, саннын байаата орохсуллар куударалаах баттахтаах, икки хара бүлүүһэни кэккилэһиннэри уурбут курдук уоттаах ирхэй харахтаах бухатыыр уоллара утуйан муннун тыаһа муннукка, таныытын тыаһа тайҕаҕа тайаммыт. Ол курдук саха саарын оҕонньор сабыйа баай эмээхсин бухатыыр уоллара сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах, сыыйылла хара сүүрүк аттаах, аһыныгас санаалаах айыы дьурахастай бухатыыр, санныттан тэһинээх айыы хаан аймахтарын араҥаччыта аатыран, көхсүттэн тэһинээх көмүскэс санаалаах күн сирин көмүскээччитэ дэтэн аатыран-сураҕыран олорбута эбитэ үһү. Айыы дьоно бу курдук үчүгэй баайытык үүт тураан олордохторуна, соҕуруу халлаан анныгар олохтоох Адьырай аймаҕын аҕата буолбут Арсан Дуолай оҕонньор Илиэһэ иччитин ийэтэ буолбут Иирэй Силээр эмээхсин улахан уоллара, уот кулулубайха иччитэ абааһы уолун ааттааҕа, 88 ааһар былыт албаһынан, 99 куотар былыт кубулҕатынан өрө тыллан кэлэн, аҕыс былас суһуохтаах Айталыына Куо көмүс ньээкэ ойотун үс хос үрүтүн үрэйэ тэбэн, аҕыс былас долгунура суһуоҕуттан тимир дэгиэлиттэн үс төгүл булгу сөрөөн, ытаппытынан соҥоппутунан соҕуруу халлаан аннын диэки түһэ турдаҕа. Аҕыс былас суһуохтаах Айталына Куо барахсан ытаабыт-соҥообут саҥата ыраахтан ымыы чыычаах ырыата буолан лыҥкынаан иһилиннэҕэ. Ай, ай, айбын от байхал иччитэ от сорун адьарай уола көстүбэт түөкүнэ уоран талан илдьэ барда кимнээх буоламмын кимим быай түспүт төннүбэт сиригэр бардым быылах айан үөскэппит ийэлээх аҕаккам сүкпүт көтөхпүт убайканым аан дойдум бука бары быдан дьылларга бырастыы буолуохтун Ыай, ыай, ыайбын, ай, айбын. Диэн ыраатан симэлийэн хаалла. Мантан олус долгуйан хайҕаллаах харыбыардара хамсаан нохтолоох тойон сүрэхтэ долгуйан оҕонньордоох эмээхин кэлиэх барыах сирдэрин булбакка үөһэ-аллара сүүрдүлэр, дьэ онтон өй ылан уҥар оҥо сытар бухатыыр уолларын аһыныгас санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыры үөт түрэҕинэн түнэйдээн уһуннаран саха саарын тойон аҕата хоммут уоһун хоннорон өрөөбүт уоһун өһүлэн маннык диэн саҥалаах буолбут эбитэ үһү. Дьэ бо дьэ бо этэр тылым эгэлэгэтиэн истэн дьүллэн оһолор эрэ от кодоло байхал иччитэ от суорун дэн. Аһа-дьарай ааттааҕы бар суох мааны баһылытыган айталына куону уорун таалан илдьэ барды. Торсуалун тордо ирсуалун ирде тиен күөн көрсөн күрес былжан көр. Диэбитин истээт, аһыныгас санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр утуйа сытар онуттан тура кирээн, араҥас ньээкэлааҕын арҕаа халдьаайытын үрдүгэр үүнэн турар 18 салаалаах аал луук маһыгар сүүрэн лиһирэн тиийэн сөҥүргэстии түстэҕэ, итиэннэ маннык диэн этэ-тыына олорбута эбитэ үһү. Дьэ бо дьэ бо айгыр силик анние дойдум аналлах иччитэ аналлах чын хотун саҥаһым иитиэхтэн үөскэппит сириэм иччитэ иэйэхсит хотун эдьиийэм ким кэлэн көрдөһөн ааттаан эрэҕин диэтэргит сүүрэр солос сыырыта сыырыылаах сыйылла хара сүүрүк ааттаах аһыныгас саһаналаах айы дьураҕастай бухатыр кэлэн турабын. Диэбитин этэн баран эҕирийэх, көрөн баран чыпчылыйах бэтэрээт түгэр, 18 салаалаах аал-луук мас барахсан эмиийин кэрэтиэ диэри быган туран маннык диэн саҥаран саймаарда турбута эбитэ үһү. Дьэ Аһыныгас санаалаах айы дьураҕастай бухатыр оҕокобут айы аймаҕын араҥаччы. Анаан күн дьонун көмүскүргэ Анаан күн сирин көрөн улаппыт буолуохтааххын. Охтохтон охтума саалахтан самныма диэммин алгыс тылбын эттэҕим буолуохтун. Диэн алгыс үтүөтүн алҕаан, хаҥас хонноон анныттан куба сымыытын саҕа айыы араҕас илгэ аһын үөһэнэн кыыратан биэрбитин аһыныгас санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр обургу сыыһа түһэриэх бэйэлээх буолуо дуо, аппайар айаҕар хам гыннаран бэлэһин түгэҕэр мэҥиэстэн кэбистэҕэ. Итиэннэ бухатыыр киһи күүһүгэр күүс сэниэтигэр сэниэ биллэргэ дылы гынна, тэлгэһэтэ сүүрэн кэлэн тойон сэргэтэ баайыллан турар миинэр миҥэтин, көлүнэр көлөтүн соргулаах соноҕоһун үрүҥ көмүс ыҥыырар хатана түстэ, соҕуруу халлаан аннын диэки сып гына кымньыылаата, тиҥ гына тиҥилэхтээтэ. Ат сылгы барахсан сүүрэр сулус кэриэтэ соҕуруу халлаан аннын диэки түһэ турдаҕа. Аҥаат-муҥаат алаастары хара дайбаталаан, улуу тунах хочолору уҥуордуталаан, киэҥ нэлэмэн сыһыылары кэннилэригэр хаалларан, үс түүннээх күн дохсун холорук доҕуһуолланан, араллаан тыырар ыалдьыттынан, уот кудулу байҕал бэтэрээт түгэр тиҥ гына тирэнэ түстэҕэ, итиэннэ киһитигэр туһаайан сахалыы саҥара киһилии кэпсии турбут эбитэ үһү. Буһуйака, буһуйака, тоҕоруйан үөскэбит, тойон иччим этэр тылбын истэн сэргэҕэлэ доо. Ыстанар чаһым ыксалатта, көтөр күнүм үннэ, ыксар тоһутас Кытаанахта кыһыпчай, адьарай-адьарай уолун уот кодолоно, байҕал уҥуоргу өттүгэр сиитэ баттым этэ, оччоҕо күөн көрсөн күрэс былдьаһан көрүө этибит. Диэт дьапталҕа таас хайаны хайа тэбэн ыппыт ох курдук ыстанан кэбистэҕэ. Ат сылгы барахсан көтөн күүгүнэтэн уот кудулбай холуҥуурга өттүгэр тоҥ тоһоҕону туруору бырахпыт курдук дьорос гына түстэҕэ. Аһыныгас санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, абааһы уола уот суорун бухатыыр үс хос бастаах уот садаҕатыттан саҥа түһэн алтахтаан эрэр эбит. Оччону көрөөт айыы бухатыыра хаҥас өттүттэн кылбачыгас бэйэлээх сытыы кылыс батаһын ойутан таһааран кыырай халлаан урсуттан охсон кууһунарбытынан барда. Анараа күтүр аадаҕыс кытаһаран биэрэн баран 30 бууттаах суорба таас соҕооччутунан айыы бухатыырын оройун сиигинэн ойбоннообутунан барда. Охсуһуу улахан олохтон найдаан ааттааҕа даҕайда өлөрсүү үлүгэрэ үөдүгүйдэ. Үөгүлэһэ-үөгүлэһэ түктээн киирэн бардылар, хаһыытаһа-хаһыытаһа хабыйсан киирэн бардылар, орулаһа-орулаһа охтурса сатаатылар. Үс үөстээх үөрбэ таас үҥүүлэрэ төрүтэ түсүһүүлэригэр сордоҥ балык ойоҕоһун уоҕун курдук өҕүллэн хаалбытын хаҥас илиилэрин таһынан илгэн кэбистилэр. Сытыы кылыс батастара, суорба таас соҕооччулар тоҕута сынньыллан, тутааҕа эрэ хаалбытын уҥа илиилэринэн туора садьыйан баран, эт илиилэрин эттэспитинэн, тимир тирэҥ сатахтарынан тэлитэ тэпсиспитинэн бардылар. Ол дойду тоҥ буорун тоҕото үктээтилэр, ириэнэх буорун ибили кэстилэр, отун-маһын ордорбокко үнтүктээтилэр. Хаһыылара халлааҥҥа тиийдэ, үөгүлэрэ үөһэ дойдуга иһилиннэ, айдаарбыт саҥалара атыыр буолан кистээтэ, орулаабыт саҥалара оҕус буолан мөҕүрээтэ, иннилэрэр-кэннилэрэр илбис кыыһа кирээтэ, ортолоругар оһол олорулаата. Ол дойду кыыла-сүөлэ кыыллара туран кыймарах бардылар, дьоно-сэргэтэ дууһалара тахсаары туора дойдуга көстүлэр. Охсуспуттара ровно 30 хонуга туолуутугар аллараа дойду ааттааҕа абааһы уола киһи эрэ буоллар күүһэ-уоҕа мөлтөөн барбыта. Аппа сиргэ ат буолан ылаттаата, томтор сиргэ тобуктаталаан турда. Сэттэ сиринэн сиикэй баастанна, аҕыс сиринэн аһаҕас баастанна, тоҕус сиринэн тохтор баастанна. Оччо гынан баран айыы бухатыыра киһи гыныа дуо, абааһы уолун төбөтүн оройугар таһааран үс төгүл эргитэн сиргэ сиҥнэри быраҕан сытыы сытыы кылыс быһыччытынан муос хабырҕатын хайа сотон эрдэҕинэ анараа күтүрүөһүн таттаран маннык түөн үөгүлүү сыппыта эбитэ үһү. Дьалы ыартатай оҕолор аныга санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр нохойдон айа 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 диэтэхтэринэ алларастаан күлэрим Өллүм, өллүм диэтэхтэринэ, үөспүн таттаран күлэрим. Айыкка, айыкка, өлөр эт ыарыыта ынырык буолар эбит. Тыынар тыын быстыыта бардам буолар эбит. Өлөрөрүн өлөрдүн да, кыайарын кыайдын да, аны 30 сылынан кыыс оҕон кыптыый кыбыныыта, уол оҕон оноҕос тутуута холумтанын анныттан күөрэйиэм Диэбитин истээт, айыы дьураҕастай бухатыыр абааһы уолун муос хабарҕатын хайа быһан, хайҕаллаах хара быардары, нохтолоох тойон сүрэхтэри, унньуулаах оҕостору өрө сулуйан ыллаҕа. Абааһы уола сиһин үөһүн анныттан, 88 ааһар булут албаһа, 99 куотар булут кубулҕата тыһы тыймыыт буолан сир аннын диэки сылыбыс гынан эрдэҕинэ, айыы бухатыыра хаҥас илиитинэн хабайар хабар тутунан хайа дайбаан кэбистэ. Итиэннэ уруй айхал өрөгөйбүт үрдээтэ диэн үөгүлүү түстэ.